On reste dehors, non, on reste ici. Ok. Il y avait dehors, on reste ici, c'est mieux. Je pense qu'on va rester. Miɗo jam. Alaa ka? Eyi, naalaa to. Jam tun. On hewti e jam? Alhamdulillah. Awa. Awa. Yimɓe men fof no e jam? Fof ɓe jam. Awa. Yimɓe e jam? Eyi. On se retrouve l'équipe de Mamine, là, pour, en tout cas, assister cette famille qui sont dans le besoin pour faire le baptême de l'enfant. En tout cas, nous disons un grand merci à tous les partenaires de confiance. Allez, on va marquer la pause. Nokku kala ka wonirɗon e innde assistance humanitaire d'urgence, haray no faamirɗon non hannde ka kiikiiɗe ɗo. Il est quelle heure comme ça, pratiquement? 21h40. Il est 21h40, l'équipe de Mamoun vient d'arriver. Haray équipe on fof no ɗo, e innde assistance humanitaire d'urgence. Ɓe ari fii tawdegol e haaju mo kippuɗen on, ɗum le ko tippude. O welo welo mo heɓuɗen, sengo sempeten ɗo. Haray ɗum ko boobo jibinana ɗen ga, haray, comme vous le constatez, haray ko boobo jibina ɗon ni. Merci beaucoup. Haray ko janngo e juma, si Allah lanɗo newni, woni baptême on, jonnugol boobo on innde, haray ko janngo woni ko waɗata. Haray ko ɗum woni ko équipe assistance humanitaire d'urgence on, immorde Mamou woni ko déplacé en grand nombre, ɓe hewti ɗo fii waawugol hiwragol ɓeynguure nden, hiwro neene boobo on, ƴettora boobo on, haray e nder ɗum kadi huno nelal ngal men nela e innde assistance humanitaire d'urgence, tawata ko partenaire ɓe ɓen woni ko neli men yo men hewtin ɗum ɓeynguure nden ga. Haray président ton jooni so jonnaama konngol ngol, wooday ko yewti, o yottina nelal ngal men nela. Haray no watti e ɗum kadi, si Allah lanɗo newni, haray kippo wonay ɗo haa janngo, ndaara si tawdete e haaju men on, ɗum ko baptême on. Haray c'est un peu ça. Haray mi waata présentude ɗo fof, mais e wi'ay tun no ardi délégation on, ɗum ko innde assistance humanitaire d'urgence, Mariam Touré. Haray wari o tawti men ga e équipe au niveau régional, e membre ɓe ɓen ka ONG, Sadou Bella, il est là, plus moi, Madame Diallo de l'autre côté, haray kanko o taki ka kiikiiɗe ɗo, kono ko en fof woni ko planifié ɗum ɗo fof. Haray Mariam Touré no ɗowti mo kadi, e ɓe on sutaaki ɗo, kono haray tawdaaɓe ka ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, caméraman ɓe, photographe ɓe, membre ɓe, non, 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 ɓe fof kamɓe woni waɗde ɗe golle ɓe suti ɗon ɗo. Haray c'est un peu ça, ko ɗum woni ko heɓtini men ɗo, sempeten ɗo ka kiikiiɗe ɗo. Haray si mi ƴetti konngol ngol, c'est juste pour introduire et annoncer l'arrivée de l'équipe. Ko no woni ɗon famille, haray no Alpha Bakary yewtiri ni, e buy e ɓe sempeten ɓe jooni no gelli fiya men ga, puisque ɗe balɗe fof meɗen arde ga. Depuis haray Monsieur Ibrahim jibinana o boobo ɗo, e ko wiyetee assistance on, ɓe yeggitaali mo ñande fini yewti, haray équipe on no yewtiri ga. Haray no Alpha Bakary yewtiri ni, ko fii ɗo haray e semmbingol muran ɗum woni ko président on, kanko tigi équipe makko on senngo Mamou, ɓe tawi ko ɓe ɓe déplace o, e ɓe tawta men senngo Labe ɗo, men hewtira senngo sempeten. O yii no Alpha Bakary no yewtiniri ɗo ni, bientôt 22 heures, kono alhamdulillahi rabbil alamina, e men hewti e jam yettude Allah, haray golleeji ɗi wonay ko fokkintina jooni. E jooni tawi konngol ngol président on ɓay Allah waɗii mo ɗo, kanko tigi Mariam Touré, haray o waɗana jamaaji ɗin, haray tigi tigi on ko tumbindiri en ɗo kon, o yettina haray nela ɗen, inchallah. Oh là là, hannde kono watta ɗo, mais je suis là tout simplement pour dire merci à toute l'équipe de l'ONG Mamou et l'ONG notamment aussi de Labe, parce que vous faites un boulot qui est vraiment magnifique et c'est vraiment appréciable. Kono haalde fii mooɗon Labe ɗo, parce que on jokki golle yeɗɗuɗe. Et pour Sempeten, on va pas aussi parler longtemps, il faut dire que hiɓe welti moƴƴa, surtout kadi en ari tun e forage makko nen ɓe on, hiɓe tambi, hiɓe laɓɓini, et puis en wutori ndiyan ɗan. Donc ça nous pousse aussi à faire des réalisations à Sempeten encore. Men yiɗi hoɗo ngon fof albarka, hiɗon danki ko men okki on, ko yo Allah okku baraaji ɗin, yo Allah okku partenaire meɗen ɓen jawdi de plus. Donc, pour la remise d'aujourd'hui, moi je suis hyper fatiguée, je suis très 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 fatiguée. Je pense que ABD et son élément, ils vont faire la remise pour nous rapidement. Seulement que moi je vous dis que en ari, ɗon anndi ɗe balɗe ɗo, min holli on damminki min addi kon e maaro kon. Ɗum ɗo no holli en ari en ɗowti baaba boobo on. Donc tout de suite aussi, ɗum ɗo no holli ko enen kadi woni arde futu, parce que c'est normal, ko valise ji adduɗen, ko jokki aray conci neene boobo, e conci boobo, e surtout kadi ko ɓe fattoto kon ɓe dennira janngo. Tout nous avons préparé parce que voilà, hiɗen anndi ko neene boobo on ko debbo sonnaajo, muññiiɗo, ɗoftiiɗo, mo Allah waɗi, Allah on ko non, mo Allah waɗi barke e mum. Si tawi woni moodi ma haray no mari haray problème de vision, a dogaali, a somaali, a haaɓaali, hiɗa tabiti ka dewgal, aɗa nokkorde ma jiidi, a yurmini moodi maaɗa. En toute sincérité, innay ko debbo muññiiɗo, en fait. Donc, haray ko yaltiti kon ko debbo muññiiɗo, mo Allah waɗi barke e mum, yo Allah waɗu barke e jurriya makko on kadi, raison pour laquelle nous, en tant que membre de l'ONG, nous avons pensé à elle. Donc, haray grand ko no woniri non. On tini so yii, hari abedi en ari yetti on nga fii yo men ɗowtu on ka baptême. Haray hannde kadi meɗen ari kadi fii ɗowtugol on onon faynti. Parce que si sonnaajo mon on holti, boobo on holti, haray no holli franchement, voilà, haray ko an ɗon franchement ɓuri moƴƴude ka desal ko en fait. Nani? Bon, je pense que tu vas faire ça rapidement. On va ouvrir rapidement. Joni, joni ne. Albarka boy. Oy. Donc, moi, je pense que le papa ne va pas voir. Le papa ne voit pas. Elle peut être là où tu es là-bas. Allez. Alors, je pense qu'on ne va pas aussi tarder ici, hein, il faut le reconnaître. Nous sommes venus juste, pourquoi nous prenons l'image ? C'est juste pour encourager les partenaires qui sont derrière. Sinon, c'est pas la peine de prendre les images. Je pense que déjà, on avait déjà montré les images à Mamou. Nous avons signé tout ce que nous avons signé à nos partenaires. Je pense que c'est ce qui est l'essentiel. Pour aujourd'hui, on va dire que juste pareil, arrêtez ça, s'il vous plaît. Bali, reste tranquille. Bien. Donc, ko holli ɗo, nous sommes venus tout simplement, haray hollugol neene boobo, hiɗen wondi e makko. Hiɗen tori mo kadi yo tabutu ka dewgal, o ɓurta muññaade, ɓiɗɗo debbo ko muññiiɗo. Moodi ma no waawi wonde hara ko ndikkuɗo jombu ma, haray nawnude ka hoore dewgal ton, walla hara ko nawnuɗo jombu ma, tout ça là, en tout cas, ça peut arriver dans les foyers. Mais menen, men yii mo non gila arde, okkuɗen ɓe o forage, ɓe wondi mo tabiti ka dewgal, hay raison pour laquelle kadi e waawi mo wallitaade, parce que boobo ko ɓe heɓi kon. Donc, haray mi ɗo, ɓen addi ɗo complet ji buy, ɗi ɗo conci déjà, ɗi conci boobo wonɗi ley ɗo fof ko Hollande iwri. Ɗi ɗo ko conci iwruɗi Hollande woni ley ɗo. Tu peux aller vite rapidement, pas de souci. On prend juste l'image là. Donc, neene boobo, haray ɗi ɗo ko Hajja Fatmata wontirɓe Hollande, addani men ɗi conci ɗo, en fait. En fait, ɗi ɗo non hari ɓe na men adduɗi sempetende, il faut qu'on soit clair. Mais en fait, ɓay ɓe addani men, meɗen andi, haray, meɗen andi boobo heɓaama sempete nga, meɗen andi ka fulawaaji de meɗen nga, menen ka saare si min heɓi ko ɗi. Min si mi ƴetti reedu ɗo e mi jibinde, wiya mi soda ɗum ɗo valise gooto ma valise ɗiɗi, parce que ko ɗum ɗo pay koy ko wattoto hara no wondi e ɗum moƴƴa. Donc, min ittani on ɗum ɗo, min waɗi valise tef. Donc, meɗen andi ɗo hatu, ɗo boobo, ɗum ɗo boobo, sina hara fanɗu, waawi wonde ɗum ɗo ko yaaka hitaande, c'est très important. Donc, haray ko ɗum ɗo fof ko Hollande iwi. Haray ɗum ɗo ko Canada woni ko iwri. Ɓay canca men noddino e wo Mariam ko ɗum fewni men yini Madame Diallo Canada. Haray franchement miɗen hatonjini e naɓangol haray neene boobo on e boobo mum on conci sempeten. Hay ɓe fembude janngo haray ko ɗum woni ko ɓe ngaddi ɗo nani. Boobo no mari ɗo conci buy kañum ma fewni ɗum Hollande. Ɗo kadi complet 10. Ɗum ko endi sonjur ɗum Dakar nani. E nebbam boobo on ɓe addi fuuti, ɓe addi e paanum ko o ñaama. C'est vrai qu'aujourd'hui, nous n'avons pas envoyé le savon, en addaali omo, en addaali ñaamete boobo on. Mais je pense que ça va venir, Inch'Allah, très bientôt avec les partenaires. Hara men addi ɗo serviette ɗiɗi labaaɗi nani. Hara alhamdulillah. Allez, allez, vas-y, rapidement. On ouvre ça rapidement devant. Bien. Alhamdulillah. En tout cas, mesdames, messieurs, c'est ça aussi le rôle de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Et nous avons choisi des complets qui sont très, très, très bien. Voilà. Donc, haray ɗum ɗo ko tanti neene boobo wontirɗo Allemagne, ya frère Alpha wontirɗo Amérique, woni ko walliti en, en fait. De toute façon, haray, si ɓe noddi men, ɓe holli men ko ɓe lanike men ko fewndi ka meɗen, haray men waɗi ɓe, haray men holli annuyi haray addugol piiji ka meɗen ga, ɓe wallitike men moƴƴa. Haray no ɗo kadi complet 10 fii neene boobo. Donc, et puis c'est des premiers complets seulement. On peut compter, s'il te plaît, rapidement, vas-y. Là, un, déjà. Non, on enlève ça rapidement. Ah bon ? Hein ? Je vais vous aider rapidement. D'accord. Tiens le micro. Deux ici. On va faire ça rapidement. On va. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà. Ɗiɗo nayo innuɗo ɗo naɓude ɗi e jamaa. Ko yo on ñowɗi, watta ɗon. Heɓon no bunngirano moodi mo, welto ɗon hara on. Ani ɓen, en fait, je sais même pas comment on dit ça. L'islam autorise, hein. Oui, tu autorises. Normalement, c'est pour son mari, même si le mari ne voit pas. Mais tout de suite, si elle s'habille bien, voilà, elle vient auprès du mari, là, et puis elle peut mettre du parfum. Je pense que c'est attirant. En tout cas, c'est normal, hein. Donc, haray ɗo ko ñëw nani, d'accord? Haray ko ñëw ɗum ɗo moƴƴa, watto ɗon, para ɗon yeeso moodi mon, donc ɗon bobo ɓen na. Voilà, ɗum ɗo ko complet moodi mon, on ko wattoto kon janngo nani. Est-ce qu'on peut mesurer? Est-ce que ça peut aller? Ɗo kadi ko anndintingol ko Madame Diallo Canada woni. Complet mo woni. Et puis elle dit merci avec une fierté. Allez, on met tout ça ici, s'il te plaît. Ah, voilà. Vous pouvez m'aider ? Mais on a fait, c'est pas grave. Donc, mesdames, messieurs, pour finir cette émission, il faut rappeler que nous sommes à Sempeta. Et quoi dire maintenant, c'est dans le cadre social, purement social. C'est comme vous le constatez, nous sommes suivis aujourd'hui partout à travers le monde. Donc, si toutefois on nous appelle pour un petit besoin, c'est normal que les partenaires nous assistent et que nous venions aussi accompagner les personnes qui sont vraiment dans le besoin. Et cette famille, je pense qu'elle est hyper contente. On va rapidement tendre le micro à son mari. Hara jooni men arno ɗo yettugol menen men yeynani. Jaaraama, o weltanaama, on duwanaama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. On jaaraama, albarka, men weltike, saɗi mon ko tooli, on jaaraama, albarka. Allah ɓeydu ko ƴettaɗo, on jaaraama, on weltike. Mi yetti Allah buy ko tawta hannde. Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Barke ma, barke kanko waawi. Yurmingol men e battane kadi ɓeyde jokkere en. Vraiment, mi weltike buy, albarka, vraiment. J'ai même des larmes aux yeux. Non, c'est pas la peine de pleurer. Plutôt, c'est d'être content de se retrouver avec nous, puisqu'on va célébrer cette cérémonie de baptême demain. Oui. Je pense que c'est la joie de vivre. Oui, oui, quand même, quand même, c'est la joie. Alors, dégagez toutes les larmes, mettez de côté, et puis nous, nous sommes là pour qu'on puisse faire l'ambiance. Je comprends, je comprends très bien. C'est la joie. Allez. Vraiment, mi weltike. Bobo, ko no labaa moƴƴa, no Allah waɗu mo ittoowo sadaka e jokkoo diina l'islam. Merci beaucoup. Wonaa fii o activité ɗum addi men Labe, mais inchallah men ndaaray comment faire rapidement no men ardira, men assista baptême on, men continue toppito kadi e goɗɗum ngol. Merci beaucoup. Allez, mesdames, messieurs, je vous laisse. Prenez bien soin de vous. Bye.